Muhterem ve aziz cemaat, cumalarıñız hayırlı olsun. İnşallah biz mavzumızğa da başlayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, cumalarıñız mubarek olsun. Allahu Teala cümlenizden razı olsun ki, mında Allahu Teala zikr etmege keldiñiz, Oña ibadet etmege keldiñiz. Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Ve bugünki bizim böyle bir interesnıy, enteresan bir mevzumız bar. Endi bilesiñiz, İslâm dinimiz bütün meselelerni qoluna, qolğa ala. Bütün meseleler onıñ içine kire ve bu aftanıñ mevzusını da böyle sport aqqında dep yazğanlar. Onıñ içün biz de İslâm baqışınen sportqa baqmağa tırışacaqmız, muhterem cemaat. Çünki musulmanlıq, İslâm bütün işlerni içine ala ve musulman degen adam er şeyni eñ doğru bir şekilde, eñ güzel bir şekilde yapması kerektir. Bilesiñiz, Allahu Tealânıñ bizge bergeni emanetler bardır ve onlarnıñ arasında eñ balaban nimet olğan da sağlıq dep sayıla. Onıñ içün musulman adam bir şeyni yapqanı vaqıt oğa faydası barmı, yoqmı dep yahşı bir şekilde tüşünmesi kerek. Eger insanıñ sağlığına zararlı bir şey olsa, tabi ki, İslâm boyunca bu yasaqtır. Amma eger faydası barsa, bunı tabi ki, mutlaq bir şekilde yerine ketirmek kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Estaizu billah, La telqu enfusekum bieydikum ila tehlike, Öz qollarıñıznen öz canlarıñıznı tehlikege atmañız, dep buyura. Bu yanında, genel olaraq baqqanımız vaqıt, Tabi ki, bizim yaratılmışnıñ sebebi nedir? Allahu Tealâyı tanımaq, Oğa ibadet etmektir. Onıñ içün biz de vaqtımıznı yahşı bir şekilde qullanmamız kerek. Yahşı bir şekilde, boş vaqıt degen şeyni biz alıp da böyle farqlı meseleler degil, bizge faydalı olğan şeylerni yapmaq kerekmiz. İnsan hayatında, bu yaşamda çalışasıñız, işleriñiz bar, başqa şeyler bar, boldurasıñız. Ve kerçekten de bazı vaqıtlerde de alıp özüñizni rahatlatmañız kerek. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, buyurğan ki, İnsan degen yüregi boldurır. İnsan yüregi boldurır, amma eglenmek kerek, eglenmesi de aqıllı bir şekilde olması kerek. Yani boş vaqtıñıznı bir işten boldurdıñız, başqa işke baracaqsıñız, o vaqıt rahatlaycaqsıñız, amma o iş sizge fayda ketirecek. Onıñ içün sport degenimiz vaqıt da aynı o aqlımıza kelmek kerek. Mına cennet dep aytamız. Bilesizmi, cennetteki adamlar iç bir şeyge pişmanlıq duymaycaqlar. Amma bir şeyge pişmanlıq duyacaqlar, o da Allahnı zikir etmeyip keçken vaqıtlerge. Eger Allahu Taalâyı adam tanısa, o zaman zaten onıñ bütün işleri de ibadet dep sayıla. Amma tanımasa, o zaman bütün işleri boş. Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, inanmağan insanıñ işlerini sanki bir sahrada, bir sahrada, bir çölde böyle bir uzaqtan bir su köresiñiz, miraj deymiz, de oğa, miraj. Onıñ yanına barasıñız, su kibi körüngen bir yer, balaban bir köl kibi körüngen yer, bir şey degil, yoq o. Aynı şekilde, eger insan inansa, onıñ bütün hareketleri oña sevap qazandıra, amma eger inanmasa, o vaqıt onıñ ne yaparsa yapsı, yapsın, bir faydası oña yoq, muhterem cemaat. Mına biz şimdi sportnı elge alacaqmız, sportnı añlatacaqmız. Kerçekten de baqqanız vaqıt, böyle yararlı olğan şey, amma sport degen vaqıt da, böyle alıp da özüni qıynamaq, öz vucudına zarar bermek, ne bileyim, bir talay ilâclar içmek degil. Sport degen şey, quvetli olmağa tırışmaq, yani sağlıqlı olmağa tırışmaq manasına kele. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan ki, küçlü musulman, zayıf olğan musulmandan daa hayırlıdır dep buyurğan. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dep ne aytqan? Degen ki, ahiret kününde, epimiz bir kün ölecekmiz, ahiret kününde bir qul yerinden qıbırdıp olamaz, yani qıbardamaz. Ne vaqıtqaça? Dört şeyniñ hesabını bermegence. Ve bu şeylerin arasında birincisi, yaşamıdır, yaşamı nasıl keçirgeni, ekincisi, yaşlığıdır, sağlığıdır, nasıl onı, qayda qullanğanı. Bu yanında da işte ilmidir, ilmi de qayda qullanğanı ve malıdır. Malı qayda qoyğanı cevap bermegence bir yerge qıbırdamaz. Onıñ içün biz, müslümanlar, sağlıqqa diqqat etecekmiz. Parmaqlarımız, qulaqlarımız, közlerimiz bizge nedir? Allahtan bir emanettir. Ve öte dünyağa barğanımız vaqıt biz onı nasıl qullanğan olsaq, onlar böyle şehaletlik etecekler. Keçe ayetlerde, hani o kün bizim siziñ qollarıñız, közleriñiz ne yapqanıñıznı aytacaqlar Allahu Tealâğa dep. Bunlar bizge bir emanettir, biz de emanetke hıyanet yapmaymız, onlarğa yahşı bir şekilde baqmaq kerekmiz. Ve eger sport bizge buğa yardımcı olsa, sport degen şey, o zaman tabiy ki müslüman küçlü olması içün, canlı olması içün, alıp da bazı nitelikleri qazanmaq içün, deyler ki, mına sportnen oğraşqan adam hedef degen, tsel degen, amaç degen şeyni yahşı bilir, dey. Yani, ne yapacağını yahşı bilir. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç bir vaqıt böyle vaqtını boş şeylernen oğraşıp keçirmey edi. Onıñ maqsatları bar edi, o da onlara doğru yüre edi. Yüregeni vaqıt tez bir şekilde yüre edi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir keresinde Hazreti Ömer'in vaqtinde, Allah ondan razı olsun, bir tane yaş bala, endi tatarcası böyle sallanıp-sallanıp anda-mında yüre. Hazreti Ömer kele onıñ yanına, bir tuta, Ulân, dey, seniñ işiñmi yoq, dey, seniñ bir amacıñmı yoq, dey, men, dey, Hazreti Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, böyle hedefsiz, amaçsız, böyle seniñ kibi böyle sallanıp yürügenini bir kere bile körmedim. Hazreti Peyğamberimiz canlı bir şekilde yüre edi. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurğan ki, pek müim, mına bizim, bu, inşallah, bugün añlatacağımız bu sportnen alâqalı hadislerden birisi, ziyade onıñ üzerinde duracaqmız. Dey ki Hazreti Peyğamberimiz, İnsan ibadetniñ dışında, yani onı ibadetten alıp qoyacaq şeyler zaman israfıdır. Yani ibadet yapacaqsıñız, yoq, men ibadet yapmayım, televizor açam, işte, ne bileyim, Kino baqayım, başqa internetke kirem degen şeyler, bunlar zaman israfıdır, çünki Allahnı zikretmege böyle mani olalar. Amma, dey, bunların dışında dört tane şey bar, dört tane şey bar, onlar zaman israfı dep sayılmay, dep buyura. Bunlar nedir? Birincisi, atıcılıq, yani işte bir şeyleri atmaq. İkincisi nedir? Binicilik, yani bir şeyge binmek, atqa, tiyege. Ondan soñra, Üçüncüsi nedir? O da, alıp da böyle qorantanen vaqıt keçirmek. Ve dördüncü de, yaldamaq, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kerçekten de baqqan vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün bularnen oğraşqandır. Birincisi ayttıq nedir? Atıcılıq dedik. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem küçlü olmanıñ bir sebebi olaraq atıcılıqnı köstergendir. Hazreti Peyğamberimiz özü yarışqandır, yarış yapqandır atıcılıqta. Bir keresinde sahabeler böyle yarış yapalar atılıcıqtan, o da yanlarından keçkeni vaqıt ayaqqabını çıqarıp, onların o oyun nesinde ayaqqablarını çıqarıp, sayğı kösterip o şekilde keçe. Ve onlarğa ayta ki, dey, atqan adamlarğa, atıñız, dey, men siznen beraberimdir, dep buyura. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, dey ki, yarış etkeniz vaqıt böyle keskin şeylerni atmaq, bıçaqtır, odur, budur, onlar, dey, atıcılıqqa kirer, dey. Mına biz şimdi mescitte oturamız da, bir keresinde, bir keresinde uzaq bir yerden adamlar keleler ve cami içinde, mescit içinde Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, onlarğa böyle atıcılıq yarışını Atıcılıq yarışını yapmağa musaade ete ve bunıñ yanında da bunı da qalmay, Hazreti Ayşe anamıznı çağırıp, oğa da köstere, o da baqa onlar nasıl yarış etkenlerini. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimizde bu bar edi. Bu yanında ekincisi ne dedik? Ekincisi biz binicilik dedik. Binicilik, yani bir şeyge binmek. O vaqıtlerde, ne bileyim, atlarğa bine ediler, develerge bine ediler. Şimdi maşinalarğa bineler. Amma, yani aslında paralelleri bar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqan edi, dedi ki, siziñ, dey, balalarıñız bu binicilikni yahşı bilmesi kerek. Devege, ana, o qadar balaban bir hayvan, dey ki, balalarıñız bir keresinden sekirip binmege ögrenmeleri kerek, dep buyura edi Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yanında bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömernen yarış yaptı. Yarış, binicilik yarışında Hazreti Peyğamberimiz. birinci keldi, Hazreti Ebu Bekir ekinci keldi, Hazreti Ömer de üçünci oldı. Yani özleri de o vaqıtlar da demek ki böyle bir sportnen oğraşalar, böyle bir yarışlar yapa edi. Ondan soñ Baqqanız vaqıt, dördüncüsü de, işte, aytqanımız, qorantanen oynamaq dedik, bu hadiste keçe, qorantanen oynamaq. Niçin? Kerçekten, ağalar, öyle bir dünyada yaşaymız ki, mına şimdi de, mına, laf etem, laf etemiz mınday, qulaq musafiri olduq, men belesem, Muzaferdin ağamız içün laf etesiñiz, biz bugüne-bugün adamlarğa vaqıt ayırıp olamaymız. Anamızğa, babamızğa, bala-çağamızğa vaqıt ayırıp olamaymız. Peyğamberimiz dey ki, balanen oynamaq demek, boş vaqıt keçirmek degil, boş işnen oğraşmaq degil, qorantanen oynamaq, qorantanen oturmaq, laf etmek, tekrar anav kompyuter degen şeyden uzaq turmaq, oraza tutmaq kompyuterge, telefonğa, başqa şeyge, balaban bir iştir, yani o da ibadettir, muhterem cemaat. Biz baqıñız, bir ikâye añlatayım sizlerge, vaqtımız bar. Bir keresinde bir tane adam evine kelgen. Evine kelgeni vaqıt apayına degen ki, Apayım, işte bugün işten bitigen vaqıt taptım, barayıq restoranğa degen. Apayı da degen ki, Yoq degen. Yoq, men barmaycam, sen ket, ananı çağır degen. Tüşüñiz ki, nasıl bir kelin, yani qaynatasını ğadiy, yahşılıq istey. Dey, ananı çağır, dey. Anav adam da, ya, yahşı öyle olsun dep, bara anasına. Anam, dey, kel, bugün seni bir restoranğa alıp barayım, dep, anasını ala, tanış olğan bir yerge, tanış bir olğan bir helal yerge alıp bara anasını, oturalar. Anası pek quvana. Anası pek quvana, oğluna nasıl o quvançı aytacağını bilmey, dey ki, ey, oğlum, dey, bir kün kelecek, men de seni çağıracağım, dey, mında kelip mına kene oturırmız, pek begendim, dey. Ha, oğlu da işte yahşı, maylı, dey, amma, bilesiñiz, vaqıt keçe, anası çağırsa da, ya anam, menim işim bar, a, menim neyim bar, odur, budur, dep, vaqıt keçe. Vaqıt keçkenden soñ, bir kün kele, anası keçine, bu dünyadan kete. Vaqıt kene keçe. Bir kün bu dey ki apayına, Barayıq, dey, restoranğa, barayıq restoranğa, dey. Apayı, Yahşı, dey. Oturalar maşinağa, anav yerge baralar, anasınen oturğan yerge baralar. Stolğa oturalar, aşalar, aşaylar, içeler. Ondan soñra endi hesap tölemek kerek de. Hesabı bergenleri vaqıt, anav adam dey ki, Yoq, dey, siziñ aşağanıñız, içkeniñiz zaten, dey, tölendi. Kim töledi? Anañ töledi, dey. Ölmeden evel bir kün balam mında kelecek, men söz bergen edim, dep, öyle bir şey yapqan. Amma bizge kelgen vaqıt biz, kerçekten, ondan soñra adam ölgenden soñ onıñ qıymeti ortaya peyda ola. Biz yaşayışta o sayğıyı, o sevgiyi kösterip olamaymız. Biz iş, yalan dünya, mına, o, mına oyun deymiz de, sport degen şey de bir oyundır. Quranğa baqqanıñız vaqıt yaşayıñız bir oyundır, dep ayta Allahu Teala. Yani bu dünya oynamaqtan ibarettir, amma biz hep iştir, odur, budur degen şey, asıl olğan qıymetleri unutamız. Anamız yanımızda, babamız yanımızda, cennet olğan vasıtaları, yani onlar, kim onların razılığı alsa, cennetke kirecek, biz onlarğa qıymet bermeymiz. Yanımızda balalarımız bar, balalarımız bar, e, yahşı da, biz onları er türlü yerge Yollaymız, ne etemiz, ondan soñra bir kün kele, deymiz ki, ya, işte, oğlum öyle yaptı, böyle yaptı, öyle yapmaması kerek edi. Ya biz oğlumıznen beraber vaqıt keçirdikmi? Biz oğa terbiye berdikmi? Ya da biz gece-kündüz saat doquzda evden çıqıp da, ne bileyim, sekizde evden çıqıp da, saat doquzda qaytıp da balağa bir vaqıt tapmasaq, öyle bir şey avuşırmı, bir şey değişirmi? Er vaqıt añlatam, bir keresinde bir tane adam evine kelgen, endi bu hadisnen alâqalı, dey ki, yani qorantañıznen beraber oluñız, Ondan soñra sport meselesine qaytacaq. Evge qayta, işten, kiçkene balası bar. Kele bunıñ yanına. Baba, dey, kel, dey, seniñ oynayıq. A, işten qaytqan adam, balanen oynamağa qıyın. Şimdi alıp da bir televizor açıp, bir tane qave alıp içmek bar. Ey-ey, onı baqmaq bar, bunı baqmaq bar. Dey ki, toqta, dey, şimdi balama yaman bir şey aytmayım, onı başqa şeynen oğraştırayım, özüm, dey, televizor baqarım. Balasına körse bir tane karta bar, balaban karta, dünya kartası, balası beş yaşında, dört yaşında. Ala anav kartanı yırta, balasına bere, dey, ma, oğlum, dey, bunı toplasañ, cıysañ, dey, kelirsiñ mağa, senen oynarıq, dey. Ondan soñra özü otura, otura televizornıñ başına, qavesini ala, içe, dey, ana nasıl, dey, yahşı etip balanı bapladım, dep tüşüne. Beş daqiqa keçmey, anav balası kele onıñ yanına. Balası kele yanına, dey, babam, dey, men endi haritanı topladım, dey. Ya nasıl olacaq o iş, dey, ya nasıl bir körem, dey, bir baqsa, er tarafı doğru. Şaşıra qala, dey, ya nasıl yaptıñ bunı, dey. Ya, babam, dey, bu haritanıñ arqasında bir tane adamnıñ resmi bar edi, dey. Men adamı topladım, resmini topladım, bütün dünya da özüne keldi, dey. Biz de bugüne bugün, gerçekten, yani, bir Bilemiz ki, bizim içün ahiret daa hayırlıdır. Bu dünya böyle oyundır. Amma biz bu dünyada. qıymetler bar ki, onı unutmamaq kerekmiz. O qıymetlerniñ yanında olmamız kerek. O sevgimizni, sayğımıznı bu dünyada köstermek kerekmiz. Ve ölgenden soñra, çünki pek fazla ziyade qıymeti qalmay, ondan soñ arqalarından dua etmek kerek. Endi dördüncüsi de bu hadiske köre, dedik ki, atıcılıq, binicilik, qorantağa bir vaqıt ayırmaq, qorantanen oynamaq. Ve dördüncüsi de o, yaldama. Bu pek interesniy şey, pek meraqlı şeydir de, Hazreti Peyğamberimizniñ yaşağan bölgeni bir baqsañız, E, anda su yoq, yani böyle deñiz, meniz, er şey uzaq. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem degen ki, balalarıñızğa yaldamayı ögretiñiz dep buyurğan. Yani böyle müim bir şey dep onı köstergen. Neçün mına suvlu olğan yerlerde, mına İstanbul bar. Eski vaqıtlerde o balaban bir köprü bar, köprü yoq edi. Kiçkene kiçkene nelernen, teknelernen, gemiciklernen keçe ediler, aqçalı bir şekilde. Bir tane balaban alim mingen bu nege, Gemige nasıl aytamız oğa? Oturğandan soñ, işte birisi de aqçasını alıp taksi dayın küreklerini sallay. Ondan soñ bu da dey oğa, dey, Ey, dey aqay, sen mında çalışasıñ, dey, sen, dey, yaşamıñ boyunca, dey, asıl bir bu kitapnı oqudıñmı, dey. Anau adam qaydan oqusın, gece-kündüz çalışa. Yoq, dey, oqumadım. Bu kitapnı oqudıñmı, dey. Yoq, oqumadım, dey. Bunı bilesiñmi? Yoq, bilmeyim, dey. A, dey, sen, dey, ömrüñniñ yarını, dey, boşqa yaşağansıñ, dep buyura o adamğa, alim, alim bu nege, kürekçige. Ondan soñra da ne ola, ne olmay, mesafe uzun da, o tekne de degen bir şey teşilgen, su ala batacaq. Bu da tekneci soray buğa, dey, Ey, alim, dey, sen yaldamağa bilesiñmi, dey. Yoq, dey. O zaman, dey, seniñ de ömrüñ bütünü, dey, boş-boşuna ketti, dey. Ane, aynı şekilde de onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz o vaqıtlarda ne buyurğan, degen ki, yaldamayı da, yani yüzmeyi de yahşı bir şekilde bilmek kerek, dep buyurğan. Endi asıl mevzumızğa qaytamız, bu sport meselesinde. Muhterem cemaat, bunıñ yanında da baqamız vaqıt, endi çapma deymiz, çapma yarışı bar. İşte, çapalar adamlar. Hazreti Peyğamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem çapqandır. Em de birisinden degil, mına Hazreti Ayşe apayı, bizim anamız, onen çapqan edi, böyle yarış yapqan edi. Yarış yapqanı vaqıt, birinci seferleri Hazreti Ayşe onı yutqan edi, yeñgen edi. Amma vaqıt keçti, soñra Hazreti Peyğamberimiz onı yuttı, yeñdi. Aytalar, niçün? Çünki, deyler, Hazreti Ayşe o vaqıtler yaş olğanı malde zayıfça, ondan soñra tekrar semirgen, onıñ içün Peyğamberimizge böyle coytqan dep buyuralar. Yani o da meseleler bar. Bunıñ yanında da, muhterem cemaat, böyle o vaqıtlerde mına küreş degen şey pek müim edi, muhterem cemaat, küreş degen şey, yani küreşlenmek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında bir tane adam bar eken, onıñ işte adı Ali ibn Rukana degen bir adam ve o pek balaban bir öyle bir küreşçi, yani kimse onı yutıp olamay. Mında Qırımda da eskiden bilesiñiz, köyden köyge barıp böyle pehlivanlar bar eken, küreşçiler bar eken, öz aralarında küreşe ekenler. İşte o vaqıtlerde de bu bir mesele kelgen Peyğamberimizniñ yanığa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ve degen ki, Ey, Muhammed, o zaman bu adam inanmay, inanmay daha musulman degil, sennen küreşeyik degen. Peyğamberimiz degen ki, Yahşı küreşecekmiz da, men seni yutsam, sen ne bereceksiñ degen. Ana, o da inanmay Peyğamberimiz onı yutacağına. Dey, men dey, mına qoyunlarım bar, bir qoyun bererim degen. Başlağanlar küreşmege, Hazreti Peyğamberimiz endi her ne qadar, nasıl deyim, mına ganteli kötereler de, ganteli kötereler, küçlü olalar, böyle bu qadar mınşalar neler ola, amma bunıñ yanında da böyle bir yürek küçü bar. Demek, musulmanlarda iman küçü bar, Allah'ın yardımı bar. Mına, her ne qadar şimdi bizim yaşlarımız, men olmasın demeyim, amma işte, şimdi baar keldi, tekrar trenirovka yapayım dey, tekrar anda, mında ne olsun dep ayta. Men prosto Hazreti Ebu Bekirni hatırlasaq, Hazreti Ebu Bekir pek böyle arıq bir adam edi. Bütün urbaları falan böyle asılıp yüre edi, amma yüregi pek balaban bir adam edi. Yani sadece bundan da küçlü olmaq kerek, amma yürekten de küçlü olmaq kerek. Ve Peyğamberimiz o küçlü pehlivanı ala pişt etip yerge yandıra. Ana o dey, toqta, toqta, dey, bu olmadı, ya men daa hazır degil edim, dey, bir şey dey edim. Bir kere daa yapayıq, dey. Peyğamberimiz ala ekinci kere onı yerge yandıra. Allah, Allah, dey. Dey, bu nasıl olacaq, davay bir kere daa yapayıq, dey de. Kene ala Peyğamberimiz onı yerge qoya. Endi qoyunları bermek kerek ki, Peyğamberimiz dey, yoq, maña men qoyun, moyun kerekmey, saña qalsın, dey. Peyğamberimiz onıñ içün küreş yapmadı. Bu adam, mına baqıñız endi, sport, sportnıñ faydaları añlatacaqmız da, mına burada balaban bir fayda bar, sportnıñ faydalarında. Kerçekten de o adam ondan soñra dey ki, men müslümanlıq qabul ettim. Çünki özü añlayıp olamay, nasıl ki Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, onı yeñgeni. Çünki özü pek böyle, demek ki, pehlivan, pek balaban bir adam eken. Onıñ içün şimdi de baqamız, işte, sport meselesinde çoq vaqıtlerde televizorda köresiñiz, ne bileyim, Mayk Taysonnıñ. musulmanlıq qabul etti, odır, budır dep şeyler de ola. Yani o açıdan sport meselesini de aytmağa mümkün. Amma kene de öyle baqqanımız vaqıt, muhterem cemaat, başında da ayttım, asıl olğan sport, yani bu dünyada Allahu Taalâyı tanımaqtır. Bir tane boksörnı tüşüniñiz, mına, her hangi bir tanesi boksörnı tüşünseñiz, eger Allahnı tanımağan olsa, ne bileyim, 30 yıldır anda boks yapa, 30 yıl trenirovka yapa, çapqalay anda, mında, odır, budır, amma eger Allahnı tanımasa, mına mında yapqanıñız, bütün 30 yıl mına mında yapacağıñız cuma namazınıñ eki rekâtını tutmay Allahnıñ közünde, Allahnıñ nazarında, muhterem cemaat. Onı da hiç bir vaqıt unutmamaq kerek. Onıñ içün, muhterem cemaat, işte Allahu Teala tabi ki, cümlemizge böyle sağlıqlı olmağa nasip eylesin. Amma bunıñ yanında da sport yapılğan vaqıt, yaldav olsun, başqa bir şey olsun, baqamız ki, eger faydalı olsa, yapamız. Zararlı olmaması kerek. Zararlı sportlar olmaz. Bunıñ yanında da sportlar yapılğanı vaqıt, meselâ, yaldav olsun, başqa bir şey olsun, tabi ki, islâmiy şekilde kiyinmek kerek, yani setrul avret olmaması kerek. Bunıñ yanında pek ne oldı, baqıñız, soñ vaqıtlerde sport deymiz de, sportnıñ da bir talay çeşitleri bar şimdi, aytalar, ne bileyim, boyi bez pravil deyler, başqa şeyler deyler. Eger insanğa alıp da böyle zarar berecek olsa, yani bu sport ne içün yapamız? Bütün ameller niyetke köredir. Yani bütün ameller niyetke köredir. Eger biz özümizni qorçalamaq içün yapsaq, o zaman olur. Amma kelip de başqasını öldüreyim, başqasınıñ siyeklerini sındırayım dep yapsaq, o olmay, muhterem cemaat. Ve o sportlar din boyunca caiz degildir öyle alıp başqasınıñ yüzüne etmek, qırmağa, sındırmağa. Bunıñ yanında mına soñ vaqıtlarda yaşlarımız pek oğraşalar. Baqsam, er yerde böyle balaban-balaban köpekler. Deyim, ya ne kerek o şeer yerinde öyle balaban-balaban köpekler? Ondan soñra araştırasıñ, ne eken, alıp da anav ayvancıqlarnı, endi sportmı diyeceksiz buğa, ne diyeceksiz, horazlarnı tutalar, anav köpeklerni tutalar ve töbeleştireler onları, o, o ayvanlarnı. Yazıqtır, günaqtır, muhterem cemaat, ya hiç bir şeyge uymay, ya öyle bir musulmanğa uymay bir areket o. Yani ayvanğa pek balaban bir eziyet. Bilesizmi, dinimiz boyunca bir adam alıp da köpekke quyudan bir su berse, Cennetlik oldu. Bar o mesele. Bir tane apay da alıp bir tane mışıqnı evde qapatıp, açlıqtan ölmesine sebep oldu, cehennemlik oldu. Biz şimdi alıp da ana mubarek hayvanlarnı qarşı-qarşığa çıqarıp, ondan soñra da ep onlar da mubarekler ölümgece ne ne yapalar, anda saqatlıqlar neler, o din din boyunca böyle şeyler, muhterem cemaat, asla ve asla caiz degildir. Onıñ içün sport yapqanımız vaqıt da, tabiy ki, İslâm qurallarına köre yapmaq kerekmiz ve bunlar bizni ibadetten alıp qoymaycaq bir şekilde olacaqtır, muhterem cemaat. Çünki asıl degemiz, işte, sport degemiz şey, bizim yürekimizniñ de küçlü olması, bu da nasıl olacaq? Bu da imannen, ibadetnen olması kerek, muhterem cemaat. Amma yoqsa böyle genel olaraq baqqanımız vaqıt, tabiy ki, sport degen şey, eger bizge faydalı olsa, eger bizim küçlenmemizge sebep olsa, tabiy ki, musulman er işte birinci olması kerek, er işten alaması kerek, biz musulmanlar olaraq onen oğraşacaqmız, amma alıp da bu er vaqıtımızı almaycaq. Bunıñ yanında da bunı aqça içün yapmaq, aqça içün yapmaq da doğru degildir. Bilesizmi, mına, atıcılıq dedim de, Hazreti Peyğamberimiz atlıcılıqta bir tarafnı tutqandır, taraf tutqan meselesi olğan. Amma bugüne bugün baqamız ki, yani adamlar o futbol degen şeyge o qadar bir nenen avesliknen bağlanalar, sanki o taqımnı, ne bileyim, bütün ne iş olursa olsun da, ya deyler, ya teravihni tez-tez qılayıq da, futbol maçı bar da, biz futbol maçına yetiştik degen şeyler, bunlar doğru degildir, muhterem cemaat. Bunıñ yanında bilesiñiz, alıp da ne bileyim, ana boksörcı, bu boksörcı, anda bir talay para, aqça bar, alıp da ne yapalar, işte bu futbolnıy komandağa, bu boksörge aqça, aqça qoyalar, işte bu yutsa, men bu qadar alacam, bu yutsa, men bu qadar alacam degen şeyler bar. Onı da açıqça aytmaq kerek ki, muhterem cemaat, din boyunca böyle şeyler kumar deymiz. Kumar degen şey, Kesin-kes bizim dinimizde haramdır, onı hiç bir şekilde yapmamaq kerek, muhterem cemaat. Ve asıl da kerçekten böyle bu işlernen uğraşqanımız vaqıt sağlığımızı tüşünmek kerekmiz. Bazı vaqıtlerde baqamız ki, yani Allahu Teala bizge bir limit berdi, bir şey qoydı, ana alalar özüni alıp da bu temirlerni köterip-köterip özüne zarar bereler. O da din boyunca doğru degil. Yoqsa normalde Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında kerçekten de bir keresinde Peyğamberimiz bir yerden keçe, anda da sahabeler, o vaqıtlar bu girya degen şeyler neler yoq, taşlar bar eken, taşlarnı alıp böyle kötereler, kötereler, hangimiz daa küçlü dep, hangimiz bunı köterir dep. Yapalar. Peyğamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem buğa er angi bir şey aytmağanı içün, buna qarşı çıqmağanı içün, tabi ki, o şeyni de böyle caiz körmege mümkün. Aytamız, biz musulman olaraq küçlü olmaq kerekmiz. Em vucutnen, em malnen er vaqıt küçlü olmağa tırışmamız kerek. Amma eger biz bu küçnü, bu malnı Allah rızası içün qazansaq, Allah rızası içün bu işlerni yapsaq, o vaqıt Allahu Teala öte dünyağa bizge onları daa büyük nagradalarını berir. Amma eger biz bu hayatta sadece, ne bileyim, kösteriş içün, ma, işte, menim ne qadar küçlü olğanımı körsünler, öyle olsunlar, Allah rızası işlerimizde olmasa, o zaman onıñ hiç bir faydası olmaz. Bilesiñiz, bir cenkte endi musulmanlar alıp da müşriklerge qarşı cenk eteler, bir tane de adam ala böyle ögge atıla, ögge atılğanı vaqıt da böyle güzel bir şekilde cenkleşe, güzel bir şekilde cenkleşe, amma er kes dey ki, mına şimdi bu adam ölse cennetlik olacaq dep buyuralar. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem yoq dey, o cehennemlik dey. Niçün? Çünki, dey, o, bu işni yapqanı vaqıt Allah rızası içün yapmadı, o, öz qabilesiniñ, özüniñ ne qadar küçlü olğanı, quvetli olğanını köstermek içün yaptı. Ve yaş balalarımız, özellikle sizge de seslenmek isteyim, her ne qadar güçlü olsañız da, ne qadar ne olsañız da başqalarğa zarar bermek bu uçmen olmaz. Biz ne içün bosqa bara balamız, deymiz ki, a er kesni yandırsın. Doğru degildir. Çünki biz ne qadar küçlü olursaq olayıq, Allah bizlerden daa küçlüdir. Onı unutmañız. Bir yerde, bir köyge bir tane imam barğan nege, berberge, parikmaherge. Ve oturğanı malde, endi saçlarını qırqacaq, saqalını qırqacaq, anda da bir qabaday köyün ağası deyler de, köyde eñ böyle ne, küçlü adam o vaqıtlerde, kire içerge, endi sırada turmaq istemey. Çekil dey bu tarafa, dey, çekil bu tarafa. Anı qarababaynı andan ala, onı ses çıqarmayıp otura, berber de bir şey aytıp olamay, bu ağa adam, otura bu nege, oturğaçqa saçını kese, bu da küle, bu mollağa bir şeyler aytıp-aytıp küle. Küçlü de, bu da ses çıqarmay molla. Ondan soñra bu adam o berberhaneden çıqa dışarığa. Dışarığa çıqqanı vaqıt da, o vaqıtlar atlar bar eken, balaban bir at bar eken, o da qorqıp, ayaqnen bir yandıra buna. Taps etip, anda ölip kete yani adam. Tüşe, endi er kes anda olğanlar bunı körgenler, böyle mollağa şaşırıp baqalar, deyler ki, E, ağa, deyler, yahşı da, dey, pek tekrar ğaliba, dey, ziyade oldı, yani o saña başına yandırıp tur dedi de, amma adamğa böyle bir beddua ne etmege kerekmey edi, dep tüşüneler de. Bu, bu adam da, endi saçları kesilgen, böyle öz başını sıypap dey ki, A siz ne bilesiñiz, mına bunıñ da, bunıñ da nesi bar? Bunıñ da bir saibi bar, dey. Yani bunı körgen kim bar? Allahu Teala bar. Onıñ içün, yani biz küçümizni bir tek hayırlı işlerge, insanlarğa fayda bermek içün qullanmamız kerek. Alıp da bir başımıznı yandırsaq, sındırsaq, bilesiñiz, Allahu Teala yapqanımız er işten bizlerni böyle alıp da soracaqtır. Bunıñ yanında bu yapqanımız sportlar olsun, beraberlikni olması kerek. Alıp da öz aramızda böyle qavğa etmemizge, Alıp da bir-birimizge yaman sözler söylememizge böyle o sebep bermeycek, muhterem cemaat. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizni, inşallah, öyle qullarından eylesin. Bunıñ yanında da vaqtımız olsa, tabi ki, bu sport meselenen, tabi, dinimizge baqqan vaqıt aytqanım kibi, sport eger yahşılıqqa faydası olsa, o zaman yararlıdır. Amma bazı vaqıtlerde yaşlarımız bara anda ştanga astına oturıp o ştangalarnı kötereler, kötereler, amma deysiñ ki, al deysiñ azbarda bir şeyler yap deseñ, yapmaq istemey. Aslında asıl faydalı olğan sport kerçekten başqalarğa fayda da ketirgen adamlar. O alacaqsıñ bir qopqa suyu ketireceksiñ, em ahiretini qazanacaqsıñ, em de muskulanı qazanacaqsıñ. Bunı unutmamaq kerek. Bunıñ yanında, tabi ki, endi sport degen meselede belkim şu anda aktualdir. Mına yaş balalarımız bar da, yaş balalarımız. Eskiden kompyuter yoq edi, televizor yoq edi, telefon yoq edi. Balalar ketip bir yerde oynay ediler, çapqalay ediler. Bunlar faydalıdır insan içün. Amma şimdi bir baqasıñ, anav kompyuterniñ başına otura adam, küçükliginden ta büyükligine qadar onı andan almağa imkânı yoq. Dünyadan, hani musulman degen adam nasıl yapacaq? Yani dünyada yaşaycaq, realniy nesini añlaycaq. Amma adam anda oturğan, resmen oğa bağlanğan, bu ne qorantasına bir faydası bar, ne milletine, ne ümmetine bir faydası bar. Anıp anda gece-kündüz oyun oynay. Yoq, ağalar, bunlar olmaz. Onıñ içün bala-çağalarımıznı bunlardan uzaq durmaq içün kerçekten de böyle onıñ sağlığına zarar bermeycek. sporlarğa yöneltmemiz, kurslarğa bermemiz kerek. Muhterem ve aziz cemaat, Hasan el-Basriniñ bir böyle bir sözü bar, dey ki, Öyle adamları kördim ki, onların vaqıtları altından ve kümüşten, dinarlardan, dirhemlerden daa qıymetli edi, dep buyura. Yani o adamlar ki, vaqtını ibadetnen keçire ediler, Allahnıñ zikrinen keçire ediler. Lâkin bunıñ yanında da boş vaqıtlarımız olsa, tabi ki, biz onı faydalı bir şekilde keçirmek kerekmiz. Ve sport ayttıq da, mına, şunda oturasıñız mında, oturğanıñız malde, inşallah, Allahu Teala sizlerge cennette saraylar, köşkler qura. Dünyada ne qadar çalışaq, ne qadar sport etsek de, onı qazanmağa bir imkân olmaz. Allahu Teala cümlemizge bu boş vaqıtlarımıznı namaznen, çünki namaz sadece bizim dış Sağlığımız içün degil, iç sağlığımız içün de kerek. Namaznen keçirgen, ibadetnen keçirgen qullardan eylesin, inşallah. Allahu Teala cümlemizge sağlıq, selâmetlik nasip eylesin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun, vesselamu alel murselin, velhamdülillahi rabbil alemin, birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Hakkımızı helal etiniz.